amashabiki, nkarangeria abasani bonsi, bono maerigwa nkoreire, timanyeti ase ngosoera ababaye. Ah. Abamura bari motaranywa maye. Che, che, yeah. Che. Che. Ayeya. Yes, yes. Basi ndio tumeanza, watazamaji, ndio tumeanza. Ikiwa uko na special request au utatuma barua pepe hapa mbele ili tukuchezee rekodi ambayo unahitaji. Haya, tuanze moja kwa moja. Yes. ase bagotara. Oyo kogenda ribuge tutumanga chache, iramatosha alisichae. Oyo kogenda byungunyari bali chache, siri basimoga kamakori. Yamageno sogo Julius emakori, okomonyora omong'era maiga. Oyo kogenda ensemo ya Nyamira tete, osibuka undoro makori. Oyo kogenda ria Nyangoba efagitori, kwania ankoe banisioria. Oyo kogenda ria Nyangoba efagitori, kwania ankoe banisioria. Abaigodiana. Abande banjete chisegi, abande banjete kong'eta abanto, abande banjete oborogi, abande banjete oboriania, abande mbatageti gochia emeremo, keria onchete nokoiberia ndanyore ebesa, tigeri tatageti goitera, okongo boria obito bweka narindase. Abande mbatageti konyoma, aumere omosubatia gochia ebirungo. Abande mbatageti konyoma, aumere omosubatia gochia ebirundo. Abana bagochaya barora toisaine, onye gasi negetekia. Egasi yao nerera abakonye endugu, onye gasi negetekia. Egasi yao nerera abakonye endugu. Abandi biwe chinyumba chipamanene, abandi birema mwibeni by'obunyansi, emurego tyegotonya gocha nyumba, oboragete arenekere, aborere omogati aragotogia kwere, oboragete arenekere, aborere omogati aragotogia kwere. Oro b'omogati gatoero nakiakinerete, oyekinera somerete, ande bakunyora barera. Nyando maate, Semuto ndigo igo, Ee, Jose Matagaro, bonsi nababa gwaima, Daktari Wiki, Nyamari, bakwaneri bonsi tiki gwaima, bonsi buna bategererete KBC, chinse echi chia bono mambia. Boigo ebandi ya bana ya Sugusi ya Sugusi. Pole! Pole sana mashabiki wetu wa KBC Kisumu kupoteza mtangazaji wetu Simeon Chae. Pole. Ama, eh, ama, eh, ama, eh. Eh. Juba, juba, baba ya Testimony. Ona wanamuziki bote kino barenge kati y'amatanga Simeon Chae. Natuguzi nionsi warenge no barenge bonsi bakarera amayana bakarera kurera. Amayana akie, amayana aki, amayana akie, amayana aki. Ebikuro uwi, ebikuro uwi, ebikuro uwi, ebikuro uwi. Mochio Maria, akie. Mochio Maria, aki. Mochio Maria, akie. Mochio Maria, aki. Twarule pole, akie. Twarule pole, aki. Twarule pole, akie. Twarule pole, aki. Yeah. Macho chupa. Ama, eh, ama, eh. Sawa sawa Makambo. Ah, wacha kwanza niangalie wale mashabiki ambao wametuma special request. Ah, Johnny Machogu, Johnny Machogu, thanks so much. Ah, kutoka Texas, US, Ruth Nyakundi. Asante sana Edwin Abuga Philip. Akotena atagete sania e college, e college ya Gusii. Walter Nyanumba, thanks so much. Nimeona huko ndani ya nyumba. Sanitize, kuna namba hapa, kuna namba, kuna namba. Eh, hiyo namba ya M-Pesa ni ya kusanitize eh? I think mnaelewa wale watu wa diaspora. Lucas Mangira akotena Nyakundi na kuona na kuona Kefa Nyakundi Nashukuru Jared sana. Oriagi mbuya mono sana Enoch Maziwa Kurukawa Barracks karibu ndani ya nyumba Finley Mumanyi karibu ndani ya nyumba Mildred Tasha asante sana mwana minto Amachogu John Machogu baigorere tindara baba Jackie na abande mungora naraiga makambo makambo Yes, Makambo. Ah, mongwana nare agoteba ataete esani ya Douglas Makambo, mokoyo one, eh, mware koramwa atagechigwa, erinde ndoche akare kondagana ebiara. Obe, obe, malaika y'Omonene, Paul. Sanitize ye namba eyo, sanitize. Dagira sinuma no makambo. Dagira sinuma no makambo. Dagira sinuma no makambo mama. Eba, wandire omwana one. Eba, wandire omwana one. Eba, wandire mutangi one. Eba, wandire kebiriwe. Omoremi Samuel Yawatandege, Ashore KB22. Eh, ratemo, ratemo, ratemo. Echoni makambo mwega, eh. Echoni makambo mwana orebo mwega. Eba, osinyirwe kyagokwana, eh. Eba, omwana yetarwaretie. Eba, wandire omwana one. Eba, wandire omwana one. Omoremi Samuel Yawatandege, Ashore K22. Nabayiga omwali mushemu mbwembu mweyaliro myalya. Pole. Dagira singobulegesi. Dagira singobulegesi. Esima kerenge buti sarasini. Eba, gechire amache. Eba, gechire amache. Eba, achomana ino mwana one. Eba, achomana ino mwana one. Yarengeza zaba ya mubaso. Yarengeza zaba ya mubaso. Yarengeza zaba ya mubaso mama. Eba, tobanyete torielanje. Eba, tobanyete torielanje. Eba, wandire omwana one. Eba, wandire omwana one. Obe, obe. Francis Matagaro. Juan Edu. Edu. Ikaba egento gy'ogokumia. Ikaba egento gy'ogokumia. Ekira kurusi kwegesima moiwe. Akoroki tarogeti mache. Akoroki tarogeti. Bono abaswati babeire ekerage. Gose ngochi gocha rende na abageni ng'a bande baba rende nachire na abageni ya nyomba. Nakorete ebirogo rende rinde abageni baikaranse. Nyakerario omana gochia igoro, just imagine onde amo ase abageni igoro igo, otakonya ekero kobwate nyomba iga igo ogure tobegete nyomba iga igo kai. Onde amo ase abageni igoro igo, nachia kobereka yaya omanyete abakungu nabo emenu emenu nabo nabo babwate emenu Narwo oro naichanana eke nekerage. Nonya nabana baria bono toiborete nere, mbamaeti ng'a inche ntata omwabo. Igo bakondora Julius mpaka tinche momura omwabo. Gwa. Bono bono timaeti abasacha bande buna ndabaroke matagaro gose namakononko. Okonyora omosacha agoimokia ekemambia, boria amarume tari aya mokonywa, ekenyenga nkere kere gati aria karia. Otigere omokungu aenie abana, otigere omokungu achiroche, otigere omokungu arigie chinsiaga, naende agende nonya nekonda, agende arigie ebibando aretere abana erinde baragere. Bono bono nyakera aria gachire ekonda rende ng'a tiga ndete ebibando ng'ende ng'ane kere. Riko nonkore rigotoka echang'a ime, noo rire korwa orobago riko nonkerete na kai riagocha gocha. Buna nyakera aria agoika akwanekere ebibando, obogorie epeire rende tiga ndoyie amache korwa roche. Risacha riria riko nonkore riabwate ebibando biria, oorie enyomba y'amarwa. Naende tari gochikana korwa morango agwo akodi. Yaya, agoeta korwa isiko nyuma na mbekere bwango ebibando mbire iga iga. Omanya koegwa amarwa bono oita igo, oita igo. Bono gagochia bwoye, iga agocha negesende, igo buna agocha. Yaani wanaume kama mimi. Wewe mbona ukale gocha, mbona ukale gocha. Abanto bamanya koba mutecha omochie omogima. Bono omokungu obwate oimoka, ong'anya na abana, chisuguria, chibukato chimbese, mpaka ebirogo ne chisobono, oo risobo. Bono rikono nkoriatigara aria igo tang'ana inche ninywomete bono. Gaki korende oise komonyora kabegete erongi. Origereria korwa magega iginga chitirisa, embeko na komoaka ng'ora ng'ora. Bono moroche abasacha buna abwo, mbaramu bobe mboro, yaya pe. Abakona abe chinyimbo. Wajinga ndio waliuawa. Wajinga ndio Nabatebi ng'a baria bago sanitize enamba ya mpesa nere iga abwo abanto ba diaspora moroche enamba eyio sanitize enamba eyio kai aa endagera mbwate bono inwe sanitize yes honorable Yes. eh ah irudi nyuma makambo si umesikia Yeah. Eh, irudi irudi nyuma ah mokoyone, onye mokoyone yes karabu. Ashobu Mayenga Yes. twende Ndio Kiriama abakona bechinyimbo Nyakerario Wakumiria mungwana, era kanywa mazito. Wakumiria mungwana, yeah, yeah. Wakumiria mungwana, era kanywa mazito. Wakumiria mungwana, yeah, yeah. bane Nyakerario. Eamate yane gekumetie, abana baito igo bakumetie. Omosuko omonene kwaretire mpaka ekero twakinia abana Nyakerario. Omosuko omonene kwaretire mpaka ekero twakinia abana Nyakerario. Nyakerario, abakora b'echiiko nyamari. Wote Clifford Barare. Wa. Ono rende gose Kerari baba. Tongo ligocha n'abageni rende ng'a Nyakerari otakorete kero korende abageni baikaranse. Omanya korwa ororo bono ondama ase abageni igoro. Just imagine ondama onchori ase abageni igoro igo. Otakonyene kero ombwate ogorete enyomba iga igorete kai. Ondama ase abageni igoro. Mpaka nonya na abana banyorete nere. Bamanyeti ng'a inche nise. Igo bakondora barora kai oyio momura ominto. Bono bono nimanyeti abasacha bande buna ndabaroke gose na amakononko gose na ekogoto. Okonyora omosacha akoimoka ekemambia oria enyomba ya amarwa tari aya mokonywa apimire amarwa naro are nkaria aroko. Omosacha bono ogenda oita otigere omokungu aye ni abana omokungu arigia obonyansi omokungu aye ni chiombe omokungu aende nonya mogondo achie korigia ekonda anyore ebibando aretere abana baragere. Bono bono ekero Nyakerari achire ekonda airanere na echibando riko nonko riri kumbe noo rire orobago riko omonto kerete aria buna akwanekere ebibando biria oimokie epesa ere tiga ng'ende roche ndete amache inche korugera abana. Riko nonko riria bakobwata chibando chire mrr riabeka echuara ime oria enyomba ya amarwa. Naende gakonda tari gochikera korwa geita iga agoeta korwa isiko nyuma abana bateba kai mbekereri ebibando mbire iga iga. Obekerwe bono oita igo edu oita igo oi agocha bwoye agocha na egesende igo nagocha kai. Nani mwanaume kama mimi? Eh, mono kare gocha, eh, mono kare gocha. Abanto bamanya kobamutecha omochie omogima. Bono omokungu oimoka na echisuguria chibukato chimbese ebirogo bakachisobono ori sobo. Bono risacha riria riatigara aria rigoteba na inche ninyuomete okomonyora are nigo aria oteba ninyuomete. Oise konyora risacha erio nyakabegete eyange engiya iga erongi engiya iga korwa maega okomorigereria eyange enga chitirisa embeko na komwaka ng'ora ng'ora. Bono moroche omosacha buna oyio naramobe mboro. Eh. Makambo mwana bw'omweba. Mambo bado. Amang'ana bado. Ebinto baka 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 mambia. Mambia ya saa mbiri ya botuko. Motagete genderera gochitoma monyore. Twende makambo ebitina, rishabiki ndiria saba ebitina. Mungasiga teringa yakwa saremereria. Yominto, chire ng'ora ng'ora tagochiesa neseye. Oyominto, chire ng'ora ng'ora tagochiesa neseye. Seyomamire ebuno. Yes. Eh. Ni pole pole. Yeah. Yes. Ah, Nyabeta mama. Bana bakokirango mate. Aratemo. Egesongo te Ingirisi, aye buri turae tugutoki te Ingirisi, aye tangiri oberie amache onywe. Ah, nyabeta mama. Wasungusia. Bendera ya bana sungusia. Bendera ya bana sungusia. Ah, peperusha bendera ya bana sungusia. Ah, peperusha. Agote buya, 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 buya. Vamos a ir a una chongoya. Mogotwakera nonye ne chingobi rende? Eh. Yes. Yeah? Nimeona mambo iko sawa. Papa Jackie Papa Jackie. ana request apewe Sanyara. Sanyara. Are you ready? Tayari ore. Check. Halo. Halo. Hello. Abeta nyara. Eh, bueno. Ana ana wasungusia mabate kagani. Nakoringa kobwata masinyo korwa chipando na ntwendiga. Eh, bueno, nchiro. Matande chikireti. Yeah. Togotebi ng'a karibu ndani ya nyumba. Kona gosanitizia, kona gosanitizia. Honorable. Au nyancha. Eh, twende solo. Ah, kwasa kwasa. Sumuze. International. Nimeona akina wengine huko wanaomba ekegeni ekegeni kogoto. Ni pole pole. Yes. Nakuja kwako daktari. makofi kwa hiyo rekodi. Rikondo. Ekwande rikondo. Eh, wapigie makofi tena kwa mara nyingine tena kama hauna kama hauna wivu. Nchekose bakondo ka MC Fastborn emmonyo namba 19 mamo Minto Florence buna aria akorokwa omo mwamuti mune egetugi kia amatembe gesambire. Abana nyakorora ase egetugi kia amatembe gesambire. Ebakorokwa ng'a bana sungusia bana sungusia ah, nabo bono iga chingaki chiga bagotokia tore ime ya Windspark Resort aiga nonka gokotagete nonye nyama ensambe nyama embori nokonyora ari jikoni chinsaga nabo gochinyora nogani nonye ebusa nabo goteba tokore order rimo rioka ase ensemo ya solo guitar korokwa John Makambo omwana bwa omwega ensemo ya rhythm guitar iga akorokwa ng'au iga akorokwa ng'a Job Mayenga kama kei kama dawa ee obwate enyenye are buya sasawa ensemo y'egita keria egetuoni egita egesacha akorokwa ng'a omwana ng'oyo akorokwa ng'a Orecho Misati ee agete amaguta akaraba are buya ensemo ye chikonunsa iga akorokwa Enock agwaka ebinto ebi ebinto ebi aegeiri na Nicholas Nyakundi chidrum chiamokorire twamotebia ng'a ee orabugie ng'ora chiamokorire pi. In the meantime thank you so much ensemo eria ye chimitambo akorokwa DJ Waima nere ore ase ensemo eria y'emitambo kuhakikisha noo tore online in fact noo tore live igo tore na live on tore live on Facebook ase ase Thank you so much igo ngotebi ng'a technician yaito Brian thank you so much Brayo God bless you kome ko make sure ng'a ebinto abimixeti ebisogete bono iga notaka ecd togokoera riga togokoera rikama kei notore online notore live on Facebook ase page ya Bana Sungusia the dot com boys eh tobasa koba na wasiwasi gaki mokong'anchera babeke chebiose ayande ngocha mbatebie babeke chebiose basiweke Babeke basiweke John Makambo akarioka keng'ese rioka toe chebiose. Team Chebiose. Ah, Peter Kimoi, Peter Kimoi. Gwasinyire ne etabia, etabi nere ebwate amang'ana. Bono rende baba Chebiose, omoswati rende kena akanyorete iga tokaigwana. Bono rende ngochia gogote ng'a Chebiose otakogenda mogondo orete nonya enyeni. Omanya koimoka saa tano iga, bori mogondo, oreta risosa na riagoaka ebasi. Bono nkomiga ne chianga chigoakwa ebasi gose ne risosa. Bono bono, nonya nomokubwa oye omorigete egasi y'oboreri agakorire makambo. Omokware konyora ekero omokubwa oye arure egasi aria, ebikoroto bire esike, omotechi ebiose rende otakobangusa ebikoroto, gekwabangusire, mambia inche mbeke ekero birabete, obiake nerangi buya iga. Chiebiosa omanye koimoka, obanguse ebikoroto biria, obiake erangi, obiminyokie biria efuriji ime. Na efuriji ime noyo chiyogati chi'abana chire amatunda, wiki noyo agorete amatunda abekerete abana aria, onyore ebikoroto bichire efuriji ime. Kai! Hehe! Bono bono, kumbe ekeegwa ki'oboriri negento ekebe, ekeegwa ki'oboriri negento ekebe. Makambo, mwana o baba. Achono ndieki kia baba ndani ya nyumba. Makambo, mwana bw'omwega. Chono chono ndieki kia baba. Chobo murenda, oira amaiga. Salimia Baba Jackie, Baba Jackie. Naona noma bwana. Kero konyoma, oraboria sendwete. Kero konyoma, oraboria sendwete. Kero konyoma, manya sendwete. Kero konyoma, manya sendwete. Naboranyore, seito torabarogi. Naboranyore, seito torabarogi. Tokanyomana, ase enyangi. Tokanyomana, ase enyangi. Emiaka ebere, igo ngomoamate. Emiaka ebere, igo ngomoamate. Chibiose, aibutu. Ah, chona, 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 kiaba. Emoyo naitini, eh. Omotangi omoransi, omwamuti, wewe. Kero konyoma, koraboria sendwete. Kero konyoma, koraboria sendwete. Kero konyoma, manya sendwete. Kero konyoma, manya sendwete. Naboranyore, seito torabarogi. Naboranyore, seito torabarogi. Tokanyomana, emiaka enyangi. Tokanyomana, ase enyangi. Emiaka ebere, igo ngomoamate. Emiaka ebere, igo ngomoamate. Chibiose! Okay. Ere buya gose ere bobe? Ere buya, Ere buya gose ere bobe? ere buya. Ealbum eye nenyi yasoka bwango iga teragenda teraira mabiara are. Nabo bagokwana iga ng'a teraira mabiara are iga ng'a tera teragenda matuko. Na neche launch bwango iga ntorarie goetera ase emetandao ntorarie. Na ntarachi kogenda atambe na bono igo omanyete ntori banto bagokwana nkwano nyinge, nigo gokwana eng'ana eyemo kwabe twabeka omosiki. Ng'ai bono omogaka oyo naigwe okorokwa Jona ng'ai are? Omweshimiwa. Omweshimiwa Jona ng'ai gwacha? Nchu gocha, nchu gocha, nchu gocha Omweshimiwa Jona all the way from usa. Motakomong'akera chinkobi omweshimiwa oo chinkobi chinkong'u. Somia abana buna ng'ina omweshimiwa amosometi akarina rero buna intwe tokorina chipikipiki kwamanya gochi taracha mbiri ere akorina endege gochi gochi ng'umbu. Yaya mbuya, egento ekiya nekiya na omonto omuya nomuya. Inche orakwanie abanto eng'ana bosa iga, alafu osabe engero. Naende abamura aba iga iga togokwana gusii iga iga Kenya togokwana ogosanitize, obasanitize orore naki ogokora. Karibu sana mheshimiwa. Papa Jackie bakomandia okwane, bagotengerete naende bagotegererete. Mbuya mono ase ribaga. Ebandi eye nere togoeta kori korwa gusii iga iga. Enanyemanyete narenge omosinini ekero babuete gotarwa ng'aki Douglas ogure egesima. Okwo naki mokombugeria. Chinsa chigoika nkorwa mombugerie gotarwa Douglas. Egeita erimo Yesune omwana o Makambo buya kabisa. Bono ase baria morigereretie abanto ba diaspora abanto baito ase mwabete abare Dubai, Asia, Australia, Europe, USA ase baria morigereretie weekend ya rero monyore engero engiya buna eyio naende abanto baminto nibagotera buya iga ba support kamoranche mobegete enamba eria ime ba support kamoranche eband nero togoetera korwa gusii iga iga ng'aki moranye gotegera chiabo Madilu gose onye gotegera baria babo Chris Brown naintwe bono ase ekegusii nabwo Chris Brown nabwo aba iga inche John Ondieki nonde iga agosupport eband eye iga to make sure ng'a bagenderire buya naende mbache bang'ake engero kwasa nantebia nacha ng'ake engero nero nganyete inche ng'igwe kera Douglas. Thank you so much. Akera omweshimiwa chinkobi chingiya momura oyo mbuya are. Naende naende ogenderere igo omwana o baba ogenderere igo Nyasaye tianya kogoseseni Baba Jackie aye bono moteregete embori. Aye Baba Jackie ngai Baba Jackie aberere. Escreen bare? Baba Jackie tafadhali rigereria ase escreen yao enamba nere egoeta abwo komoranche eh Peter Kimoina na bonsi pi baria batorigereretie korwa chisemo chia diaspora na wapi Aa, enamba egoeta abwo ase escreen, nainwe mwamanya naki mogokora ebinto bianka, mwararimika. Naende, ek, mbuya mono ase eng'encho ye support, they call me MC Fast, Moni Motangi of Florence, Monaria Omomanyi o ikomi na kianda, Waiting Governor, Senior Chief Daktari, Bishop, ninche oria ngokoa people every Wednesday ime ya Kisii FM 94.1, ekero otari people, gwancheki pa, ma, pa, kando, nakoa people, nakoa people, nakoa people, nakoa people, mpaka engori yakurerana. Komo komo. Douglas! Omwana o makambo, bweka buna riria gwakorete tata omwana o baba. Dagirasi nomwana o makambo. I love that song. Aka igoro igoro, aka igoro igoro, aka igoro igoro. Obe, obe, malaika y'Omonene, pole. Wah! Kama mbaya mba Mbaya. Kama mbaya mbaya. Thank you so much. Mbuya mono ase eng'encho baria bagendererete gotorigereria korwa online ensemo ya Facebook bado tuko live. Ah, igo ngoaka ng'a mbuya mono ase eng'encho y'amashabiki abanasungusia na ntobwati intwe bitina nonde. Ntobwate obitina nonde gaki? Ntobwati bitina nonde. Kama ni kula mali yako pula pole pole. Pewa ingine pewa ingine kwa bili yako. Iko sawa iko sawa? Iko sawa. Mbuya mono mweshimiwa ase eng'encho ogotochorera egento egekong'u gia Douglas Makambo nabo giachire igo. Bono abangwana aba nabo tagete toba support. How do we support them? Enchera eyemo neyokobagorera ebiombo, korakunwe obagorere egita, korakunwe o make sure gwakorire abere atato, korakunwe nobagorere nonye ne microphone eye, nabo okonyora ng'a kwabasukire. Korakunwe obamente, in fact okobamenta ekiagera mbabwate ebiita, lakini ebinde biabeire amatuko amange, mbitagete bikore ki? Bitagete bibe renewed, bibe ebiya, erinde bamanye goaka egento buna bwanchete, ekero weekend buna eye iga kwanyora ore sawa sawa. Akorokwa Joseph Nyakweba agasonga akayia korwa Bosaragei Nyaramba kogwancha moroke Kwasa Kwasa nere okoraa ebendi eye ya Bana Sungusia Stroke Kwasa Kwasa. Nabatebie nabamanyi bonsi pi bonsi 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 kwagachi kwagachi ee nabamanyi bonsi kwagachi kwagachi nere bweka natigaria lakini bono naende twaakere egento intwe bono tore egento eke nyakundi karanchuga ego erong'i bono negoisaine erong'i negoisaine mbuya mono thank you mbuya mono by the way mbuya mono mbuya mono daktari nora mbuya mono tata aye aye tata aye ne die hard ya sungusia God bless you thank you ah eh nonye nonye eyanga babegete rero Timbwati bwoba bw'ogoteba ng'a ninwe mwateba babeke eyanga eye. Ekero mwateba babeke eyanga batebe ng'a yaya tiga intwe tobagorere eyuni. Ere buya gose ere bobe? Ase eng'encho mobanchete. Thank you so much. Amashabiki ane naro ororo naro iga aria Kisii FM abanyaroka abaya abana abaya baba ngocha nde ng'ire chinamba chiaino nare kobasabera namba abwo ngocha nde ng'ire chinamba chiaino naende tutaongea okay sawa aina yaito mbuya mono thank you thank you so much ase eng'encho yokoba amashabiki ane. Aa Kisii FM 94.1 Inche nkorete omoroberio oria okorokwa ng'a komo komo mpaka engori, chinsa ikomi goika ensa eyemo, aa iga menyi nkorogoro nsa. Bana sungusia every weekend no okobanyora agaa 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 igaa noo nka okobanyora agaa korwa Friday, Saturday na Sunday na ekero gie ekero gie chi holiday noo bagocha iga bagoburudishe gochakera chinsa isano na isato mpaka ecurfew mpaka chinsa chia epresident yaito ebegete. Makambo. Sawa kabisa. Makambo, otarabwata esoro, otige omomura oyo akwane emboto tanareti microphone ne chiku chi chikonu anarete, atakorara akwane iga iga nere nabo oranyore okorora ogo okobeka estyle gete. Yes mbuya mono amashabiki a mwanyagetinga onsi pi amashabiki a bana sungusia stroke kwasa kwasa onsi pi bari more diaspora Gwaka mbuya mono abamore Kenya, abamore Nairobi, abamore Gusii, abamore Mosonga, nainwe tore nabainwe iga iga. Ngwaka mbuya mono. Nkore nkoreborie inde riswali erimo iga emonyo. Bono ng'umbu aria twachire ng'umbu, twanyorire omwesimigwa onde eki, atebe ng'a natenenire nasabire Douglas Makamba. Naki are gocha gosaba? Ee. Omuya. So I welcome our Kenyans from Kenya. And we see from Nyamira Band, Sungusia Band here, I request Douglas Makamu, and I have given you 10,024 Douglas Makamu life here. Naki ekogera kobatebia somia abana, somia abana, erieta erieta Douglas rioka rire naigwe. Erieta rioka omwana o baba, giake rioka, Sawa. giake rioka, giake rioka. Wapi wiki? Eko ekoleji ereri. Yasungusia akarioka. Bono bono abana barimo okoigwa basumete chisani chiria, chisani chiria chikumete chiabo Nyabeta, chiabo Lucy, chiabo Mochumbe, chiabo My Boss, chiabo Mr. Sungusia, chiabo Tumbe Ebitugi, chiabo Amasase, abamura bari nabwo aba. Eh? Onye norecho, orecho noare iga. Onye nyakundi, nyakundi oyo. Yesu ikano. Onye nchobo mayenga, oyo noare. Onye nomongwana okorokwa makamba, noakirete iga iga. Onye nyareso, nyareso noare, ne chibukato chiaye. Noare ne chibukato, tenena gocha, tenena gocha iga. Bas. Onye nkwasa kwasa, ninche oyo omonyene. Chisauti nachi chiri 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 totera taria. Bono ng'ai ekoruera rende, ng'a tori bana basungusia. Bono otigere ng'a erieta, erieta mbosakai. Wewe, Yeso, twende. Abana baria bakora chibukato chimbese, chiatoberanda. Chibukato chigotoberanda. Yeso, Yeso, Yeso. Iranya omonto aba negesunto ore tata nomomwamunde nomomwamunde kone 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 egesunte Nkwe nkwebwata bwata ande iga nkwegerera ore nkwegerera ande abukato kwaretire kare nkweng'wani nde kiabuso amura abamaete bakoria chiatoberanda abukato nengiya abana baminto ekwareta chitoboyi ogende nachika eh tiga chirabuta naende mobeke embarabara aria barabare chokoni agoro konyareso omwana wa baga na twakwariganirie mbuya mono eh abanto mbare bakorigerereti koru chisemo chia diaspora oyero oru orinde ndego chire kengima ensensi Ensensi. ensensi karibu nganye koruhera tata ngaki orabete buya iga aya mbuya Eh, omonto nganye koruhera monto yagete kiabusu karibu gaki mbuyare Eh, kwanyo kwanyomire Toete ang'e nabanto bane, oye Are- nabo agokoura. Are ekieni mono. Ee bono, Eh? bono oraba buna Garis, Serious. egesaku eke, omanye gotwara obonderu. Eh, nchire oo, naki bono echi tari echi'obokwende. Echi- Yaya, echi'okong'aina. osari ore. Eh? Yaya, Osariri. edugu, aye naende genda kamapema. Mapema mbuya aye karua. Eh, twakorire, motebia Karua. twako- mwatebia twakorire Aye bono anyakoe. twakorire omosiki genda. Twakorire omosiki anyakoe. Tabasa koba abande. Abanto baminto bari motorigereretie. Korwa diaspora. Korwa diaspora. Mm. Korwa Nyorobi. Eh. Iga aiga Nyamira nomong'ina Nyareso mbuya ore nacha naika. Eh. Mama nere nantebie ng'a Eh. nantebie ng'a morigerie asini ake. Morike moisi. Eh eh, morike moisi noro nomonto omonene. Naki bono nagokondugu inde Ya ya, ngokouchana buna oro ronde. Support abana baminto botambe. Eh bono. Either korwa motwe gose korwa. Korwa onsi, ande onsi. Eh gose sides. Eh bono. Support omonto. Egotegemea ng'ai bakwamete korwa. Lakini tiga koba buna omokosti ore arai. From behind. Tiga korigereria ase ekwenda ekoenda eubi. Eh. Eh, abana baminto nabakwanire mbuya more? Naki moigwete? Toigwete buna totaigwete. Abagaka baria mokoria egento mwagekwanera mwamanya gokebeka nse bori? Nare konyora rende mogakoma ang'e mosingo o Etango. Philippines. Eh. Karabugi, karabugi ndareterwe egento aa nsabere kei. Eh. Tiga tokore bono, tiga tosare tochiere. Aya, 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 aya. Tumayoka! Tumayoka! Naye kwaraita abasubati obote gwatengia ekiuno egesaku eke. Naki okobakorera tata? Enda yoka, naye baite obote. Aye tata, bande Oh. bwaraonchoka bararora amasuko nyuma. Eh, Ebisono ebi. Eh, egesono eke. Eh, Chibuobi. chi- Kai. Naki Oranya mogocha goita moturi oka monwe. Aba naende mbare abasubati pore. Mm. Abasubati mbare abasinini. Ebigori. Tari ekegori. Eh. Omobere. Oh, ewani chipi. Okonyora abwate obobubi obosinini bong'ani obw'ekiarambe. Eh. Lakini Abote- omokari. Egesinsi. Ere ekero agotara. Ago abotenenete. Tata. Ogwechanda. Agwechanda agwe. Kei. Otare gwesika. Muno ore esike. Omo ore esike. Eh. Omonguru nabo arache akoiranie emerimo e workshop, agotente ebuobi echie etoo. Naye rende oe. Naye osinye kobogoria oye gokoenda gochia aria okonya koyana egetiro. Bono abasacha abe mwandi nomosinga anyegorere. Mosinga re. Bakwana rende ng'a egogansabera egento torwa. Kei. Lakini ngosabera naende inyu. Ntango. Tata nta. Nyarokerigwe bono yare gotosabu ng'ai ere. Emwa. Ntango omosinga ase ebiri y'omweshimiwa. Tata gaki. Naende omaete egento nagarore endugu. Ntebie mwana o baba. Tobasa goakana pili ase Omonene oo are. Yaya. Tagokoboria omaete. A- agochia kogo. Agopima Eh. oboare kwamoibeire. Ye. Aye bono aye kwamokorire ne company. Igo tobasa kweba tobasa kweba akana Tobasa ase goakana epili. ekero omodosi oo are. Ya, ya, ya. Akomanya kwamoibeire. Ke. Thank you. Ah, endugu mbuya mono. Ogonchaki mbuya. Omosinga omosinga Eye twate. neyaba gose neyane? Obe inche ngochakera. Omosinga gose ki? Gwasanire totebie nache ekanisa yao. Nache koba nachaka gokora ki? Gosangereria esadaka. Nacha gosangereria esadaka. Abana baminto eye nachakigwe. Eh. Bono rende gwasana ere ntosikaine. Eh. Yatonya gosupport na na omwana acho. Eh. Ninkoroche oreche omisati. Mware kong'eti rende nyore. Aye waiter. Waiter, Ng'a waiter, mosinga. waiter come nogocha. Chiwaiter ire ngachira okora batige egasi. Bono Manya gaki. bo omonto aratige egasi totamanyeti totaramanya. Aye waiter. Gose ng'ende nyeoeri. Gose bwoyori. Omanyete naki ng'ancherete abanto ba chikoni. Mm, akorete Ebare endagera kwabo mono. bwango. Akoreka Ekero buna ore. akoboria ebinto. Lakini ogoisabia orete chitutupiki naende osira pi. Aye Goika. ori ogocha ogocha. Oretire emesingo ebere Yaya machani. oyomo. Me, oretire ebere machani. Omweshimiwa toakane ebere. Oyo Otagete kong'ita. togochora oyomo. Ore Sasa omosinga oria gose okwenda netoto. gochia moino. Ochire moino. O, oita oyo. Minyoka baba gokogwa. Minyoka oyo. Bono ogocha embuti. Omosinga Ng'ai ng'ai ore? omosinga ore? Ng'ai omosinga ore? Tomosinga. Reta esize yaye. Reta aye omosinga. Tiri pisi. Tiri pisi. Tiri pisi. Chiutango kori kwa ebitina. Abanto mbare mama obwate endamwamu na kwasa agotera, Ebo. naende naye tomaeti gotera. Ne ebitina oake remix. Okaiboru okamanya gotobia chibukato. Ehe. Otagotiga ende kwasa nere atere. Aye beka ekeonga nse. Ake ki? Kwasa ang'e egento ki'ebitina. Ebitina Tumba ng'ai rioka. kwaira? Aye 19. Come here. Kira ngosaba tore. Eh, eh, abamabete chigopia oria obegete chigopia ibere emafini na egopia ime Please rusie ya ime. keiye ya ime tari eyanga egopi Oh, egobi. egopi yoka Eh. eh, nabari motorigeretie koru nyorobi koru ng'umbu Enamba nere ense agwo, omosingo oyo oretire obotutukanu, Eh. mware gonkori nanyora mia tano chiogochaka. Amakambo mateyakire. Makambo. Makambo nkoenda ore suru ngosune. Ngoserisa nobegete chisokisi kwanza. Otachete inse ebikoroto inde omonto. Aya. Abanto ba diaspora enamba nere ense agwo, promote abana aba baito, nainche nyore gento nkore ki? Nkwere Ochiere ka. matense. Okay. Mbwatire rikonde riria Mwana nkorire. baba nakobwate rende. Eh, abana mbare ka bare biro Yaya, 18. biro 18 genda ka. Omanyete kitwasoire kitwasoire egesarate abagakaria ase bakoria enuga yabo ng'oro bakonya goaka embaka Abana bakoenda. abana ebakwa ngokwanera bare egento eke. Eh. Yarora oria onchakia omoisiri isongose tonkora mare tore riicho abanche bweka ngochi konywa inakeigoire rende kuma ya buna kuma akumete akarokwa emechacha akwo akarokwa enchobania akabisware sana embura netu buna eyatwa iga etembere chebwete ya covid. Omoisia naende okure botambe ng'a basacha ki bare kebuta babutete, bari korusia moika oro botambe. Mbuobi chikobachana, embeo yaminchoka, igo ya totokora. Rigereria rende okura ng'a mosubati ere karusirie gesira ng'ondi, igo ng'a ngito yamochiire motwe, naende gakwagoria obwato, igo na ngito atagete. Ya naende okura ng'a mokungu obande ere nyabarati ere bweri, torusia mokorogoto, tureti geikaransete, kebegete kenuso mioro, okoboria riswari otang'ang'o. Rigosambe. Ya naende okura ng'a barubori mechacha akumba motore, ko ntomanyaini, ntotamanyaini, tokomanyana, onye nakanagu, ya ntokorana. Osange. Ee, amache a nyambiriato nobochega gete. Naende ya okura ng'a mechacha akwero ngoro omwaga, yanya goichora. Yaya. Nabotambe. Mechacha akundokini, ngito yarosa. Ngito erarose. Yarigereria naende baria bare ime babwate chigundi, ki bagokonywa tobatayayia, bainyorie ase esoketi ekoba. Bainyorie ase esoketi ekoba, naende angararia egito kiaye buna ekieng'era ase omonto agochia gotongwa, aigwe na chigito ibere chiasegeswa, na bibiriri birasoke. Ekeegwa tiga kebe omwana botambe. Ebinto bigochia gokunuma ebibuge ng'a cheberi, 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 cheberi. Wapi makofi? Omotoki neni. Imechachakwa. Egento egia egento giasabeirwe moe moe ekerasi moe ekerasi moe ekerasi moe ekerasi atune atune chisokoro moe ekerasi atune chisokoro tune chisokoro tune chisokoro eh. Naende eki mokonywa egento eke abana baminto, tibwebe efamiri gosugurika, ng'a bono otindete kwarori moino, naende naende kwamanya koria egento eke kwanyorwa, kwamanya gocha kwanyora omong'ina obekire riberera oborangeti ime eduve ime, kwamokonia obonyonga bonge eaisi, naende oragoseke. Chakerana, goika nyomba karaikaranse nonya na ekerogo kanywe nonya na amache a morero, Orarabwate orente riberera. riberera obwate riberera rigende ense. Ekesoro. Haya twende. Haya twende. Abanasungusia namura baya, babugia egita bagokia abanto botambe yaye. Ntoro chindemereri sana, toremereretie buna chibiribiri. Mpaka bono tokonyora abanto besoire ime, yaani bakanya gotorwania bosa bosa bosa, tari kende nyakundi nkabwate, tari kende tobwate twababuire. Buna bono ekero togosoma aria ase ebuku, Nuhu atebetie abanto ng'a tiga togache obwato na igure embura ngochia ere yatoigo. Abanto bagasiereria bagateba ng'a Nuhu nebinto biaye akonya goteba. Erio ebadi eye akonya gotebia abanto, Twagacha obwato gochia abanto bagateba ng'a badi tari eye. Twagacha obwato gochia baito tari eye. Okay. Bono nyaigete bono embura egacha, eri korwa ng'umbu. Bono ekero embura yacha yetoigo intwe twarosirie obwato intwe buna tore igo obo nobwato. Twasoire ime, ekero bakwasa, okia obwato. Embura eyio, Ngokia, ngokia. embura eyio bono, omoubera oyio, omoubera oyio abanto na gwasanyigorere gaki inche naretete enyundo, eh-eh. Gaki makamba ng'igorere inche nabwate omosumari, yaya. Yobo gaki ng'igorere, achia gosugunana achia go, yaya obwato bwachire. Bono gogwatebigwe egento kora, abana aba oroche iga iga buna tore iga bono nabo tokorokana abana rende. Chintakana. Tochieti. Nachieti. Oria okonya gotorama ntunde obwati ndamwamu nonde na ibetu nonde. Buna ekeegwa kiaito togokorera egasi keria Omonene atoete. Ee, gogwatebigwe egento kora ndugu yangu. Jeremiah, Jeremiah, kia baba. Mutige kwero kasungusia, mutige kwero kasungusia, abantu mbamanyete sungusia, abantu mbamanyete sungusia, mutige kora masungusia, mutige kora masungusia, ababosongo baitonda ndusia, ebosingo manyete makambo. Emwesimo manyete makambo, emwesimo manyete mayenga, Jobu, emwesimo manyete mayenga, emwesimo manyete orecho, Isati, emwesimo manyete orecho, emwesimo manyete nyakundi, Bwana Master, emwesimo manyete nyakundi, emwesimo manyete bosire. Esarabata, Emwesimo manyete bosire, emwesimo manyete nyakweba, emwesimo manyete nyakweba, mutige botora mu burimo, mutige botora mu burimo, yeah! Osoro, osoro, ya baba, wapi mugoya, wapi mugoya, Wewe na kiringo dima yako. wapi mugoya. Yaruguru. Okonyora enyaroka eye iga ere mogondo, aaria ase amayanya na amang'ina mwaigure, ekonya koiyia amanyabwari, Moborie naki, baba? Kware komboria ere naki, koiyia ande amanyabwari? Enyaroka eria egomatari na Kai, ayio omogaka oyio are? Omosacha oye ogocha okoboria na inki kegendererete. Omomura oye ogomatari na genda oborie omosacha oyio ng'ai are. Eh, kai. Oyio okoroka ise manya, omogaka oo ng'ai are. Emonyo. Emonyo. Arangeretie mokaye na Emonyo 19. Oria arangeretie mokaye na nkonya amora, Jane. Emonyo 19. Konya amora. Makama. Yakoroku John Makambo omwana bw'omwega agokuna egita kiagamba noyakoroku Daktari getore bono gwachaka kombua bono Daktari Daktari Jeremia korwa chinse chinsemo chiri chia Nyamira thank you God bless you okay now ah nimanyete ng'anchire nkwane omonwe bweke bwekegusii Ande ake ase baria motari koigwa omonwa bw'ekegusii nabo mokorenya etranslation nere abwo eapp nere tobwate egotranslate ase egesongo online. Ah, igo totagete ase eng'encho ye richiko ri'omopresident oito Uhuru Muigai Kenyatta ri'okogamba bono, ne richiko rie richiko ria ria corona, ntotageti kogenda atambe goetania igaa. Ritang'ani titogoakera abanto ba diaspora mbuya mono sana bonsi pi baria batotegererete na gotorigereria goetera chichannel chiaito chia Facebook na YouTube yonsi ase oboamo. Boria bonsi mogenderete go support Bana Sungusia ekorau na Joseph Nyakweba aka Kwasa Kwasa nero Sungusia stroke Kwasa Kwasa chire two in one. Tegenderete kobasapoti abana ba nka kabare iga iga ntobwati bitina nonde ebiegwa Nyasae abaeire nabio togosupport and we want to thank you all for supporting this this group Mbuya mono abanto ba diaspora mwensi pi ase obwamo tiga Nyasae abasesenie. Lakini bono ase eng'encho ye pandemic nabo yarenge tokorera abwo ntobasa konyora ng'a twanarigwe twabekirwe ntori koirwa chela, chela ero ntori koirwa igo torairwe quarantine. Naende ntoigweti tobere quarantine, na quarantine kenyugu nkeiyo. Aye bono omonto oyo omomwamu agende Nyareso, Nyareso ng'ai gwachi? Nyareso ng'ai gwachi? Aki omosingo oria ochire noro. Okay, enatakomorangeria akwane ng'a nemo tokorera oo, lakini nabo nagani mbakere mbuya mono. Baria mogendererete gotusupport, enamba yesimi naye ere iga abwo ya Sungusia stroke Asa, enamba yesimi noera online. Thank you so much DJ Waima ase eng'encho aka baba yao ase eng'encho yoko make sure my brother thank you so much Waima ase eng'encho yoko make sure tore live on Facebook you are doing a great job thank you so much thank you so much Wind, Windspark Resort naende mambi saa nane igoro aye nigo otagete burudani mambi inchu saa nane ika igoro igoro saa nane every weekend as from Friday to Sunday saa nane mpaka curfew eh nabere igo thank you so much inche nkorokwa MC Fast bono motangi wa Florence bonararia ememanyo ikomi na kianda seito nyakobari sobo mogaka omotanya ogwancha ndoke waiting governor 2022 nari nkwamua nkonsi nko naki county ki nkoboria obogavana nabo ndanganyererete abwo igo ase bono daktari thank you so much Nicholas Nyakundi God bless you. Engero tokobeka neyemo chinsa chikorokwa saa moja saa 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 mbili na 40 igoro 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 Nyareso asabe tokore Nyareso ya kwaba omwango ya bono eh tiga tiga arabugi naende ntoraku ntorakoserfi eh tiga abugie eyemo Nyareso asabe torwa bugia eyemo omwana o baba mbuya mono. Okay. Mwisho Kama una wako wa kushikilia, shika roho. you. Magega ntararangeria Nyaresasabe, eh, oikire igaa tata ominto, nabo nkomoroka tata because he is the person ogerete inde ekinde rero, ah, nere ogerete inde ekinde rero, na timbwati aibu komo komoatora na goteba ng'a nere ogerete inde ekinde, nere onyorogetie emeremo y'obo MC, Papa, inchuo gaki okwanie abanto MC Miggy e champion e champion tokoroka ase echampion nabo bare ne enkondi eh nang'ana ki? Miggy tacha nang'aina kare. Nki akong'aina? Esimi. Esimi? Esimi ime. Akong'aina ki? Esimi ime obotutukanu tantebetie ase arenge correct. Tigacha tu, tigacha. MC Miggy papa e champion tafadhali inchu gocha MC Miggy Amanye korangeria arangerie etimu yaye this is my dad thank you so much champion omomura oo rero siku hizi akarera korokoro na chibillboard igoro egari agotarera tari ero togotarera agotarera egari nonya omowaziri onde taiyo oratarere bosonga yaya tindasari mwana ominto tiga ndose chibesa nyareso tokonya komo bono okonya korosia gokorusia eh iga abegete gekorete getambe kobua omobere oye okay sorry eki eki nekia kiogotogia. Akorokwa MC Miggy echampioni na omo nere oterete chingero chinyinge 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 gaki chimbeba chianya Chimbe. Chimbeba ba Chirats. Oh chirats ntagete ekemoni bakoburukana nang'o babwateranete nomosayansi naende bakabwaterana na ong'eng'o Baga, bagatera Mami Cement. E Mami Cement eh, oh baby, egesukari kiane, oh baby, my sweet potato eh. Ne chingero chinde chinyinge chinyinge, ntwarwara tiga toraregere, ntwarwara tiga tora, ne chinyinge chinyinge chinyinge. MC Popo Miggy, mwakere chinkobi chingiya tata ominto nario araigwe buya. Egari KAX 139G, KAX 139G, osiekerete egari y'omo deputy governor. Tafadhali sugenda orore naki okora. Papa Miggy. Abana baminto mbuya more? Ekiza ekeri naende nairanire, egaki chimbeba chianyarire, nsumbogete gaki chimbe. Egaki chimbe. Anyway twacha gosaposta abana baminto kwase iga iga eh, eye nero sungusi eri totambuete naende tosigete mono kwasa kwasa international na bana sungusia bono rende onye aba bara aa igo ntoria twensi Yes. Anyway ting'icheti inche bweka ase eng'encho y'amasikani aria nacha na omwana oria Ori na launch juzi bono ogokora ebinto ebinene okorokwa ng'a Vicky Young Nsanako. Echi ne chinkondi. Motete komorora? Ya, omoisia, omoisia inchu. Nchu ya, nchu ya, bono nki nki torache tokore. Ah, Mugoya K. Torairana rogoro. Nabo kang'ana iga. Ebise biri nande biairanire. Omobere omosini lakini omoguko omorito. Yaa kwania abanto. Yaa kwabeka chisogisi gaki. Nani ogorete emask negobi tobwati sogisi? Ondigike iga kando iga nkoe esogisi. Ebi mbiri kobekerwa Omonene, Obe- torete Oo. obosoku. Eh. Mokumeti. Lakini karibu. Eh, abanto baminto mbuya more? Eh, na inche nachire igaa, oyo nendugu yane omonene na eband eye ne eband esigete sana gusii omanyete nkimanya nere eband number one. So goika nare gocha, neba konya twachire late lakini goika nare gocha yaani nabwate shortcut. Kaya tacha yanywa, bana muziki ntobwati mang'ana mange ntomaeti gokwana, omoziki ogokwana. Aya Bono. koratiuni. Ase engencho nomosiki ogokwana koratiuni. Echi ne chingondi, echi ne chingondi, echi ne chingondi batakeire chikobi ne chingundi. Eyio nemekora bosa, emekora bosa, eyio nemekora bosa batakeire chikobi ne chingundi. Mwakere chinkobi chichietoka moranche. Mbuya mono abana baminto. Nyasae abansesenerie. Hallo, omonto nare natang'anete anka abukato na withdraw-ire statement eyio yaye ase eng'encho gwacha naende naye last born lakini tekoiyeria security rende momobekere abukato nechaire. Ere mbese nabo bataibe rero. Bono tiga nyebise, tiga nyebise. Aya mbuya mono Vicky Young nere oywo alafu eh, by the way Amonyo thank you so much for recognizing me mbake bagoteba ekeene so thank you so much. Nacha naende noyonde nere twamworogetie chinchera iga bono nere bono obeire omosani omonene gusii engima Mbarenge bamaete, Ekio nkiekio, ekio nkiekio. Chinyonga. Enyangi itwarora. Motagete komorora? Aya, Makubamba please, inchuo kwanie Makubamba abanto bao. roba. Eh. Tiga toratenga. Nse-nse-nse-nse. Abang'ina koratenga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwani ngombe mule. Let me get this off. Uh, kwasa au kuchaguliwa kuwa shujaa bure. Bwabate biringa naye ri shujaa tobwata so mwana muziki. So rende etwacha iga specifically toche go support one of our own. Ase Gusii engima na Kenya engima mpaka Uhuru amanyete ng'a omonto tobwate eshuja na ebandi emanyire Kisii engima asungusia. Eyio ase oyo are, esati eye abegete neye eraetwe buna ezawadi yokoba rishuja ne president enyene. Igo ng'a ntware kogenda ase kende getari ere buya gose ere bobe. Mokorakuna ona ake? Yakune rimo, yakune rimo, yakune rimo. Kuta rimo. Akarimo inki inkatore inkatore. MC Miki tari gotebi gwatengense ekiagera tayari ere ninsare. By then naro abanto be chinguru sana korwa Utawala. One on one, mawe mbili, narorire members bonsi. Chairman Mugoya mbuya mono sana ase ogocha gosupport Kwasa Kwasa International na Bana Sungusia Original. Bono nacha nomosayansi kayenda gochi bono. Aye tata omokungu nkai achiete. Achandegete bobe. Akomotoma etinga. Nere motete komorora. Babuji. Tigarete enda gocha. Babuji kobe enda gocha. Babuji ere kabere ochiche gose ochiche. Anyway. Meanwhile gakonya gocha tiga ntebe mbuya mono sana ase ogoto support intwe buna abanamuziki ba Gusii. Soa iga YouTube e channel eria mbora nero e subscribe yaani go subscribe gwoka abwo mwatoagachire. Alafu kende gionsi togo post amatera amanyia mwa share. Buna nche yane Miggy Champ yaani Miggy e champion. Egenda iga aria subscribe. Eyao nereri? Kwasa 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 music Job Mayenga kira omonto abwate echannel yaye ase eband eye. Okay. Yeah, yeah, yeah. Thank you. Igo toagache igo alafu amang'ana abe buya. Obe nobwate naye nobwate. Nki nki ogokorera naye Nyarezi tari no tari bobe nki ogokorera. Mwakorire kobori? Gwakorire kobori? Gwakorire kobori? Eh nakorire omwana baba. Mbuya sana. Eh. Eh, nainche nimbwate aria namba mbundisa. Eh. Oyo. Nambundisa are okugugu ng'a Nyareso. Eh. Lakini ese okugugu, batari okugugu. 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 Eh. Nyareso kasi. Lakini Isaac origete maumama korwa maega gocha igoro. Nyareso ki? Nyareso C kasi double obe C double A S I. Oh, kasi. Nokonyora obotuko mbore konya gokora buna moiso onde nakore egento eke abana baminto monsaberanie Eh. ngatoma efare y'emia. Obe. Echokorusia nkwabegete? Epigipigi yaya. Eh. Ase akorina gocha 50. Eh. Ngaaka calculation nchera. Eh. Aria avocado ya 10. Ehe. Anyone ritoke lakini aike esinde. Eh. Mwana otacheti ache. Nemi nemia ekagenda. Emia ekaenda nokonyora kwane omanyete nogosensi tingomotigera rahisi igo. Eh. Nkeosora bakasoba. Ngakenga nemete ime chinsa nchiragocha roche ekiagera noo twaumeranete. Yes. Kimbutete iga mbutete kabisa. Eh. Ise nomonto ogaitire chinyoni. Omwaka oyo ngotarane ne chinduruche sana. Ehe. Okomonta nomoringa amo inse. Yes. Nobosensi bwane tinchieti korigereria aye ase natenena, Eh. kumbe etenene riumbagero rie chinsanako igoro. Obe. Chiatirire ng'ora omanyete ne chinsanako eye nyamotu monene teigogokuna rahisi. Ekoratira. Egotira. Chigatira. Chigatira ng'ora. Nchaikerete ekengere. Mbano ngocha rende nchikabugetie. Naende rituko eri ngateba ng'a kinde gatiga ntare furi, bono oroche omoera. Eh, nindoche. Eria enene nabo egatigete omotwe oo. Omwaka oo nere okondonda okondonda. Aba nainche nkamosomera gingotama. Kumbe bakabwata ekolabo na ise. Aye ogotoma efea, omoa. Bono omotega ng'aki, riochi eri nabo rirandigi, aye bono tanga namaate. Moche mong'ente ki gwatomire efea ya riru, esike bera bwoo. Eh, ndoche omong'ina Nyareso oyo okong'akera nka. Eh, kora, kora, koramosote.